بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بجاه المصطفى سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وصل إلى جميع الملائكة المقربين والأولياء والشهداء والصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله بن حسين، Nyai Haji Hasan bin Abi Muwaffaq, Kiai Haji Wakil. وخصوصا إلى المؤلف المرحوم السيد أحمد الهاشمي. وخصوصا إلى المكرم Kiai Haji Agus. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ad-darsu, dhinèng pangajhârân, al-khamisu, sè nomer lèma', was-salasuna, bân 30. Berarti 35. Pelajaran yang ke-35, fi fadlil ijtima'i, panèka è dhâlem kaotama'anna akompol. Ala dzikrillahi ta'ala, attas adzikir, enga' nyebbhut Allah Ta'ala. Jadi, pada bab ini, pada pelajaran ke-35 ini, kita akan berbicara tentang keutamaan berkumpul, mengadakan satu majlis, di mana pada majlis tersebut kita berzikir, kita bermunajat, kita beristighotsah, memohon perlindungan, memohon ampunan kepada Allah. Jadi, dalam hal ini, kaulâ bân sampèyan diharapkan bagaimana perkumpulan kaulâ sareng sampèyan, otabâna kebersamaanna kaulâ bân sampèyan nèka tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mengingat Allah, untuk menyebut, berzikir kepada Allah. Jadi, sangat disayangkan kemudian apabila kebersamaan kita dalam keseharian hidup kita nèka dipergunakan pada hal-hal yang lain, pada hal-hal yang bentuknya negatif. Napa contona? Ghibah, adu domba, membicarakan aib orang lain. Nèka kebersamaan yang tidak ada artinya, yang tidak bermakna, malah berakibat fatal kepada diri kita sendiri. Orèng mon aghibah, orèng lebur nyakè'è dâ' ka parasaan tarètanna otabâna kancana. Nèka jelas di dalam Al-Qur'an, orèng mon aghibah dâ' ka saudara-saudaranya, saudara sesama muslim napa, apa polè, nèka ibaratnya ampèyan nèka memakan daging dari saudara itu sendiri dalam keadaan maitah, dalam keadaan berbentuk bangkai. Ampèyan mon lebur arasanan, otabâna aghibah kancana, napa polè nudu yang tidak benar, nudu yang bukan-bukan, nèka diibaratkan kaulâ bân sampèyan nèka memakan daging saudara sendiri dalam keadaan berbentuk bangkai. Endâ' ampèyan èpakanè dâging bucco', endâ' ampèyan èpakanè tamonè misalkan, Otabâna bucco'na sapè? Tandhâ, kan? Yang jelas, dengan logika sehat kita, dengan akal sehat kita, kaulâ bân sampèyan ta' mungkin. Tandhâ. Anyamanan bakso. Anyamanan mi ayam bakso. Minimal geprek. Untuk menghindari memakan makanan yang busuk, maka hindari juga semaksimal mungkin, sebisa mungkin kaulâ nèka untuk menghindari ghibah, ngacaca kajhubâ'ânna orèng laèn. Bisa dipahami? Nah, bagaimana dalam pelajaran ke-35 ini, kebersamaan otabâna akompolla kaulâ bân sampèyan dalam satu majlis otabâna sèttong tempat, musholla, masjid, majlis ilmu yang lain, lapangan misalkan. Otabâna neng è ko-bengko, kompolan, nèka berkumpulnya dalam napa? Ala dzikrillahi ta'ala, atas adzikir, nyebbhut, enga' dâ' ka Allah. Qala, adhâbu Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala. Dhâbuna, "Wasbir nafsaka," dâ' ka dhâbu, "Wasbir nafsaka." Wasbir, sabbhârâ bâ'na Muhammad, dhâbuna Allah. Bâdâ neng è artèyan laèn, wasbir, bertahana bâ'na Muhammad, nafsaka, dâ' ka abâ' dhibi'na bâ'na. Ma'alladzina, abhâreng orèng-orèng bânnya', bertahan otabâna sabbhâr dâ' ka abâ'na, membersamai mereka, yad'una, sè padâ adu'a kabbhi alladzina, rabbahum, dâ' ka Pangèranna alladzina. Bil ghadati, adzikir otabâna adu'a dâ' ka Pangèranna, bil ghadati, neng è bâkto ghu-lagghu, wal asyiyyi, bân bâkto sorè, bâkto sorè. Yuriduna, sè padâ akarep kabbhi alladzina, yuriduna, sè padâ akarep kabbhi alladzina, wajhahu, dâ' ka ridhâna rabbahum. Wajhahu, dâ' ka ridhâna wajhahu. Kaulâ tadi baca-baca, neng è "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyiyyi yuriduna wajha." Asbabun nuzul. Asbabul nuzul ayat nèka, sebab turunnya ayat nèka, nèka ketika orang-orang musyrik terus memaksa Kanjeng Nabi untuk menghindari orèng-orèng mèskèn ngajhi asareng Kanjeng Nabi. Dhâddhi, orèng-orèng musyrik, orang-orang pembesar musyrikin, nèka ongghuna ngajhiyâ, èstona padâ ngajhiyâ. Tapè sabellun ngajhi, mereka berharap bârâmma orèng-orèng mèskèn sè asareng ngajhi asareng Kanjeng Nabi nèka soro nyèngghâ ghâllu. Ma' ollè ta' gengsi. Dhâddhi, orèng-orèng Islam, orèng-orèng Muslim nèka sè ngajhi otabâna yang membersamai Kanjeng Nabi untuk ngajhi, nambâ èlmo, pas dalam kondisi miskin, nèka bi' orèng pembesar musyrikin soro nyèngghâ ghâllu. Bilâ nyèngghâ, kaulâ ngajhiyâ jhughân. Ca'èpon sè orèng-orèng musyrik. Kemudian langsung ayat nèka turun, "Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum." Wasbir, sabbhârâ bâ'na Muhammad, nafsaka, dâ' ka abâ' dhibi'na bâ'na, ma'alladzina yad'una rabbahum. Dina tekka' mèskèn, Muhammad. Dina tekka' la jhubâ' celleng, misalkan. Tapè jiyâ berkeinginan untuk ngajhi, nambâna èlmo, kabhâreng. Patoju' è dâ'enna. Karna neng è sèttong hadis, "La fadla li ahadin ala ahadin illa bit taqwa." Kaulâ bân sampèyan jhâ' ambuwâghi ghântheng, raddhin otabâna konèng celleng. Masih la konèng celleng bârâmma. Artèna jhâ' bhândhingngaghi kaulâ bân sampèyan nèng polana ghântheng. Enga' Brimob misalkan. Otabâ narati nènga'na Faurba misalkan. Nèka ta' nèng ambuwâghi. Karena dalam penilaian Allah, kaulâ bân sampèyan nèka dalam titik sama. Sama-sama makhluk Allah, ciptaan Allah, na' poto Adam bân Hawa, èngghi kan? Nah, yang membedakan kaulâ bân sampèyan nèka hanyalah sisi ketakwaannya. Ghândhimma rasa iman bân takwana kaulâ bân sampèyan, ghânèka yang membedakan kedudukanna kaulâ bân sampèyan di hadapan Allah. Jhâ' ambuwâghi tekka' soghi. Jhâ' ambuwâghi tekka' bânnya' Mercina, bânnya' Innovana, bân bânnya' Xpander misal. Nèka sobung artèna. Karena sampè' mangkèn, kaulâ ta' pernah mèreng orèng matè sè soghi sakalipun, bilâ èpendhem ta' pernah aghibâ Xpander. Otabâna ta' pernah aghibâ bengkona sè kosè lantai lèma' misalkan. Ta' èghibâ. Karena orèng mèskèn, orèng soghi, hakikatnya sama. Walaupun bengkona berkotak-kotak, berlantai-lantai, bilâ tèdung sè èkennengngè sanapa? Sakamar, ghi? Èngghi. Bâdâ orèng soghi, è dâlem samalem polana kamarra bânnya', misalkan 14 kamar, ngallè 14 kalè, enten. Sakalèyan. Orèng mèskèn èngghi jhughân. Walaupun tèdung ka lèncak sangghâr, tèkerra kara otabâna bhântalla ngangghuy bhântal kapo', mon sampèyan kan spring bed. Tapè tèdungnga padâ. Padâ-padâ amèmpè. Bahkan sè lebbi para nèka mon orèng soghi. Orèng soghi tèdung è spring bed, orèng mèskèn tèdung neng è tèker ra-kara, pas amèmpè, amèmpè saporana, amèmpè akemmè misalkan. Nèka sè lebbi malarat dhâggi' selesainya mèmpè, orèng mèskèn napa orèng sè soghi? Sè soghi. Mon pas tèker ra-kara ècapo' kemmè, ghâmpang bâccowanna. Kè mon spring bed ècapo' kemmè, mènta ampon. Ambu mellè laèn. Enten mè' pas bâdâ bhidhâna. Orèng mèskèn moso orèng soghi. Padâ. Orèng soghi misalkan aroko' Surya. Otabâna wis mèlek. Napa polè? LA. LA Bold misalkan. Orèng mèskèn aroko' Opet. Padâ bhidhâna antara orèng mèskèn bân orèng soghi. Padâ napa? Padâ-padâ salèncèr sè èkaroko'. Padâ-padâ sabighi. Enten tako'na orèng soghi, orèng mèskèn sèttong salèncèr, mè' orèng soghi langsung lèma' aroko', enten kan? Sèttong jhughân kan, ghi? Èngghi. Napa sè ambuwâghiyâ? Soghi misalkan. Soghi torè, soghi. Empèyan orèng mèskèn adhâ'âr nasè jhâghung. Sabrang, ènthèl misalkan. Obi. Orèng soghi, Kentucky. Caki. Bâ'-jubâ'na bakso 99 misalkan. Tapè, maaf-maaf saja, dalam tanda kutip, bilâ ko padâ, kalowar padâ, bhender. Padâ kalowar emmas. Orèng mèskèn andi' emmas, orèng sè soghi jhughân andi' emmas. Bahkan kadhâng emmassa aberrâdhân otabâna abânnya'an orèng mèskèn. Orèng mèskèn kan nyamana kadhâng Masrawi, Masnawi, èngghi kan? Mon orèng soghi nyamana masa Alex, Ibrahim, èolok Bram, Junianto, èolok John. Adâ' emmassa ten. Mon orèng mèskèn, bâdâ Mas Rito. Èngghi kan? Mas Rawi. Abânnya'an emmassa, abânnya'an orèng soghi emmassa, èngghi? Pon. Artèna, pada titik ini kaulâ bân sampèyan ta' ollè membeda-bedakan, mengkotak-kotakkan ini yang miskin, ini yang kaya. Napa polè kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ neng è pondhuk. Perhatian, perhatian. Dâ' ka seluruh santri Matholi'ul Anwar. Dingngaghi. Empèyan bâdâ è pondhuk, ta' osa membeda-bedakan kastana otabâna strata ekonominya empèyan. Bahkan bagi mereka yang mampu, yang lebih berada, nèka kesempatan untuk membantu saudara kita yang membutuhkan. Bânnè pas ngènyè' polana mèskèn. Dhu, dâmma'a jârèya, jârèya kodhungnga sè molè bâri' ta' èobâ-obâi, misalkan. Otabâna sarongnga jârèya sè rako sè jâ-bujâ'ân ghi' ta' èsassa, misalkan. Ta' osa, ten. Mon ampèyan andi' kamampuan, bhânto, mellèaghi sarong laèn. Mènèm ampèyan, mellèaghi soklinna. Otabâna èkasanga langsung bherri' pèssè, lebbina dâri jhâjhân-jhâjhânna ampèyan. Nèka bhindhârâ. Bânnè pas bhindhârâ dhâggi' ca'-oca'anna otabâna parbuwâtanna mala nyinggung, mala masakè'an parasaanna orèng laèn. Sènga', bhindhârâ nèka sè soghi terutama, nèka punya kesempatan banyak. Ampèyan bâdâ è pondhuk andi' kesempatan banyak untuk berbuat baik. Kaulâ sering berulang kali mengatakan nèka. Orèng sè soghi nèka, nèka ma' ènga' bhindhârâ. Orèng sè soghi nèka bhâkal aghuna, dhunnyana bhâkal dhâddhi kendaraan, mon dhunnyana ghellâ' èkasodâko, dipergunakan pada hal-hal yang positif. Nèka dhunnya sè bisa nyalamettaghi bhâdhânna kaulâ bân ampèyan. Sementara orèng sè menghambur-hamburkan dhunnyana, bânnya' èparèngè rejhekkè sareng Allah, coma disalahgunakan, nèka paghi' dhâddhi bhendhuna dâ' ka abâ'na. Bagaimana dhunnya ghânèka diperoleh dan dikemanakan dhunnya ghânèka dibelanjakan? Nèka pagghun jadi pertanyaan. Orèng mon andi' èlmo, pertanyaanna sèttong, èamallaghi napa enten? Tong. Kèng mon orèng andi' dhunnya, bânnya' rejekkèna, bânnya' hartana, nèka pertanyaanna duwâ'. Ollè dâri dimma bân èpaka'emma hartana? Bisa dipahami? Dhâddhi Rasulullah ka'dinto nèka mendapat napa? Perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tidak membeda-bedakan umatnya, untuk senantiasa membersamai mereka yang berkeinginan untuk menambah ilmu, untuk bersama Kanjeng Nabi ngaji, otabâna adzikir bersama Kanjeng Nabi. Walaupun di sisi lain, orèng-orèng musyrik nèka mengharapkan bagaimana orèng-orèng mèskèn sè bâdâ neng è seddhi'na Kanjeng Nabi, sè ikut andil juga ngaji neng è seddhi'na Kanjeng Nabi, nèka untuk èusir, untuk èpanyèngghâ. Ma' ollè orèng-orèng kafir nèka merasa napa? Ollè ta' gengsi. Bâdâ sè ngoca'aghi orèng-orèng mèskèn yang dimaksud adalah ahlus suffah. Napa ahlus suffah? Ahlus suffah nèka orèng-orèng sè pembiayaanna nèka ètangghung sareng Kanjeng Nabi. Kaodi'ânna bâdâ neng è masjid. Pon bâdâ è masjid sè mangkènan kor asapowan. Dhâggi' bilâ bâdâ dhâ'ârân, èdhâ'âr, ngakassa. Na' pernah è masjid nèka ahlus suffah nyamana. Dhâddhi mon orèng-orèng pernah è masjid, ta' lè-molè masjid, asapowan è masjid, asè-bersè neng masjid, ajâgâ bâkto sèyang malem, nèka ahlus suffah nyamana. Nèka berarti nèro pada zaman-zaman Rasulullah. Orèng sè selalu napa? "Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyiyyi yuriduna wajha." Bil asyiyyi wal asyiyyi yuriduna wajha. Mereka yang senantiasa berdoa, berzikir kepada Allah, baik waktu sore ataupun waktu pagi. Waktu pagi atau waktu sore. Wa qala, bân adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna," saongghuna, "lillahi ta'ala," panèka èkaghungè Allah Ta'ala, "malaikatan," dhinèng malaèkat. Allah nèka ngaghungè bala tentara. Allah nèka ngaghungè panglima-panglima sè èsebbhut malaèkat. Nah, malaèkat nèka yatufuna, sè padâ alènglèng, sè padâ atawaf kabbhi malaèkat, fit turuqi, neng è pan-bârâmpan jhâlân. Dhâddhi malaèkaddhâ Allah, panglima-panglimana Allah sè anyama malaèkat nèka, setiap hari, setiap malam, nèka senantiasa alènglèng. Napa tojjhuwânna alènglèng ghellâ'? Yaltamisuna, sè padâ nyoprè kabbhi malaèkat, ahla dzikri, dâ' ka penduduk sè adzikir. Otabâna ahla dzikri, dâ' ka ahli dzikir. Dhâddhi, Allah nèka memerintah pada panglima-panglimanya, dalam hal ini para malaikat, untuk senantiasa mencari orang-orang yang ahli dalam berzikir. Bânnè ahli dalam ghibah, bânnè ahli dalam ngerumpi, nggosip, bânnè. Tapi mereka, para malaikat, mencari ahli zikir. Nyarè orèng otabâna majlis sè lebur adzikir dâ' ka Allah. Alènglèng-alènglèng, dâpa' ka dhisa Pangarangan, teppa'na neng è Pondhuk Matholi'ul Anwar. Malem Jum'at, teppa' adzikir. Bârâmma dhâbuna para malaèkat sè tugas sareng Allah untuk berkeliling mencari mereka yang ahli zikir. Fa idza wajadu, maka bilâ nemmo kabbhi malaèkat, qauman, dâ' ka kaum, dalam hal ini Bhindhârâ Matholi', misalkan, è bâkto maghrib bân sobbhu, Isya asholawat, maghrib istighosah, Isya asholawat, 10.30 burda, sobbhu istighosah lagi dengan surat Kahfinya. Nèka bârâmma komentar, sih. Komentar para malaèkat sè lakar èpakon sareng Allah untuk mencari ahli zikir. Yadzkuruna, sè padâ adzikir kabbhi kaum, Allah, dâ' ka Allah, Azza, Maha Molja Allah, wa Jalla, bân Maha Agung Allah. Napa dhâbuna para malaèkat ketika mangghi orèng sè ahli zikir? Misalkan mangghi ghârâ' ka Bhindhârâ Matholi', tanadau, maka manggil kabbhi malaèkat, otabâna lok-ologhân kabbhi malaèkat, adhikanan kabbhi malaèkat dâ' ka malaèkat-malaèkat sè laèn. Halummu, halummu. Halummu. Napa halummu? Halummu nèka ama'na masemma' bisa. Bisa ka'anto, bisa. Halummu, masemma'a sampèyan. Halummu, masemma'a sampèyan. Ila hajatikum. Dâ' ka kabhutowanna sampèyan kabbhi. Torè kabbhi ka'enjâ, akompol, paceppet ka'enjâ kabbhi, nèka pon mangkèn mangghi dâ' ka golongan sè ahli dzikir, dhâbuna malaèkat. Setelah itu napa? Fayakhuffuna, maka padâ abhuko'è kabbhi malaèkat. Fayakhuffuna, maka padâ abhuko'è kabbhi malaèkat, hum, dâ' ka ahla dzikri. Èbhuko'è bân malaèkat. Kaulâ bân sampèyan, misalkan èpangghi adzikir sareng malaèkat, nèka malaèkat langsung semma' kabbhi, nyanter kabbhi. Kaangghuy abhuko'è kaulâ bân sampèyan sè lagi berzikir. Kaulâ bân sampèyan ta' pangrasa, jhâ' kaulâ bân sampèyan nèka bilâ akompol neng è sèttong majlis otabâna sèttong masjid enga' nèka, pas adzikir, istighosah, asholawatan, nèka kaulâ bân sampèyan napa? Èlèng-lèngè malaèkat. Èbhuko'è malaèkat. Fayakhuffuna, maka padâ abhuko'è kabbhi malaèkat, hum, dâ' ka ahla dzikri, bi ajnihatihim. Bi ajnihatihim, kalabân kalèmbângnga kabbhi malaèkat. Ilas sama'id dunya, sampè' langngè' dhunnya. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan, bilâ adzikir istighosah kèra èbhuko'è, èlèng-lèngè para malaèkat. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' nèngalè, ta' pangrasa dhâri bânnya'na dhusa. Èngghi biyasa manossa lakar kennengnganna sala bân loppa, jhughân bânnya'na dhusa. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka ta' pangrasa. Jhâ' mon bânnya' dhusa bhâkal èsèksa neng è naraka. Fayas'aluna, fayas'alu, fayas'alu. Maka pas mator petanya. Hum, dâ' kabbhi malaèkat. Rabbuhum, pasèra Pangèranna kabbhi malaèkat? Wa huwa, hale dhinèng Allah. Rabbuhum, wa huwa, hale dhinèng Allah, yakni Rabbuhum, a'lamu, panèka langkong onèng. A'lamu, panèka langkong onèng. Ma dhinèng ponapa tong-sèttong? Yaqulu, sè adhâbu, "Ibadi, pasèra pan-bârâmpan kabulâna sèngko'," dhâbuna Allah. Apa rowa sè èlakonè? Apa sè èbâca? Apa sè èkadu'a kabulâ sèngko'? Padahal Allah nèka onèng. Kèng ghun coma mator pètanya dâ' ka para malaèkat. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Yaquluna, ngoca' kabbhi." Yaquluna, ngoca' kabbhi malaèkat, otabâna adu'a kabbhi malaèkat. Yusabbihuna, padâ maos tasbih kabbhi. Ka dâ' ka ajunan. Ka dâ' ka ajunan. Wa yukabbiruna, bân padâ atakbir kabbhi. Ka dâ' ka ajunan. Nèka yaquluna, abâlina ka para malaèkat. Terros nèng yusabbihuna, nèka abâlina ka ahlu dzikri. Sore, ghi? Sore, sore. Sore, maaf. Ruju'na nèng yaquluna nèka abâli kabbhi ka para malaèkat, sedangkan yusabbihuna anèka kan jama', nèka abâlina ka ahli dzikir. Dhâbuna para malaèkat ketika ètanya sareng Allah, mator polè malaèkat dâ' ka Allah, "Yusabbihuna," padâ maos tasbih kabbhi ahlu dzikri, ka dâ' ka ajunan, ya Allah. "Wa yukabbiruna," bân padâ maos takbir kabbhi ahlu dzikri, ka dâ' ka ajunan, ya Allah. "Wa yahmaduna," bân padâ maos tahmid otabâna alhamdulillah kabbhi ahlu dzikri, ka dâ' ka ajunan, ya Allah. "Wa yumajjiduna," bân padâ ngagungngaghi kabbhi ahla dzikri, ka dâ' ka ajunan, ya Allah. Fayaqulu, maka pas adhâbu polè Allah, "Hal bâ' ra'au, nèngalè kabbhi ahlu dzikri, ennè dâ' ka sèngko'. Mereka sè adzikir dâ' ka engko', mereka sè maos tasbih, takbir, tahmid otabâna tamjid, arowa mereka nèngalè enjâ' ka engko'. Bhindhârâ matolè rowa nèngalè enjâ' ka engko' ketika istighosah, ketika adzikir dâ' ka engko'." Dhâbuna malaèkat, fayaquluna, adhâbu kabbhi malaèkat, "La, bhunten. Bhunten, bhunten, ya Allah, mereka tidak melihat engkau, tidak melihatmu. Wallahi, demi Allah. Wallahi, demi Allah, ma ra'au. Ta' nèngalè kabbhi ahlu dzikri, ma ra'au. Ta' nèngalè kabbhi ahli dzikri ka dâ' ka ajunan." Fayaqulu, maka pas adhâbu Allah. Cepet lu, ghi. Fayaqulu, maka pas adhâbu pasèra Allah, "Kaifa, hale kadhi ponapa? Lau ra'au, lamon nèngalè kabbhi ahlu dzikri, nè dâ' ka sèngko'. Mereka tidak melihat saja, melihat sèngko' rowa ta' nèngalè, zikirnya luar biasa. Tasbihnya luar biasa, tahmid, tamjidnya luar biasa. Bârâmma seandainya mereka saja nèngalè dâ' ka sèngko'?" Padâ sampèyan lebur ka sèttong orèng. Ghân èsebbhut nyamana bhâi, bhungana tadâ' padâ. Napa polè sampè' atemmo ka orèngnga? Anèka dalam kondisi kaulâ bân sampèyan nèka ta' melihat zatnya Allah, tapè khusyuk di dalam zikir nèka luar biasa. Nèka sè kaheran-heran sareng para malaèkat. Kaulâ bân sampèyan adzikir dâ' ka Allah, dâri khusyukna kadhâng sampè' nangès. Èngghi kan? Èngghi kèng mon nangèsa bânnè ngèbâ nyana orèng, bhindhârâ. Alemman, man. Mon nangèsa adzikir nèka bilâ kadhibi'. Abâ' nèka arassa rajâ dhusa. Nyalpèpè' dâ' ka Allah, amonajat dâ' ka Allah. Abâ' nèka lemma, apa ngrasa jâ' abâ' lemma. Nèka nyo'on dâ' ka Allah. Kalabân sambi nangès. Bânnya'na orèng sambi nangès. Tapè bilâ marèna ghânèka ngèdhumbi'. Istighosah kosè bhughâ lubuk. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bilâ la ilaha illallah kosè ngellat. Nangès kosè. Bâdâ sè sampè' kalènger. Bâdâ sampè' robbhu kosè. Kèng rè-marèna pas ngèdhumbi'. Dimma lèbât pangaporana Allah. Sampèyan asapora dâ' ka Allah, di satu sisi makhluk Allah èsèksa. Terros. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Yaquluna," adhâbu kabbhi para malaèkat, "Lau ra'au," lamon nèngalè kabbhi ahla dzikri, ka dâ' ka ajunan, kanu, maka bâdâ kabbhi ahlu dzikri, asyadda, panèka lebbi bângèt, laka dâ' ka ajunan, napana? Ibadatan, ibadana. Oh, seandainya ahli dzikir nèka bâktona adzikir sajân ngolatè dâ' ka ajunan, ya Allah, tantona mereka lebbi khusyuk, lebbi ekstra, lebbi maksimal è dâlem ngalakonè ibadah. Sajân santa'. Sajân aolèng ca'èpon sè Kè Bahir. Sajân nyèttong dâ' ka Allah, seandainya kaulâ bân sampèyan nèka sampè' ngolatè Allah è dâlem adzikir dâ' ka Allah. Tanpa ngolatè, kaulâ bân sampèyan nèka mon lakar èpahoso'a, èngghi hoso' ongghu. Napa polè sampè' ngolatè Allah. Dhâbuna para malaèkat, "Bu, ampon. Jhâ' sènga' sampè' ngolatè dâ' ka ajunan, ya Allah, tantona mereka ahlu dzikri asyadda laka ibadatan." Terros, "Wa asyadda," bân lebbi bângèt, "laka," dâ' ka ajunan, "tamjidan," ngagungngaghina. Tamjidan, ngagungngaghina. Otabâna tamjidan, mojhina. Seandainya ahlu dzikir nèka ngolatè dâ' ka ajunan, ya Allah, bâktona dzikir, bâktona ibadah, tantona nèka lebbi bângèt. Bukan hanya dalam segi ibadah, tetapi juga dalam segi puji-pujian dâ' ka ajunan. Terros, "Wa aktsara," bân lebbi bânnya'. "Wa aktsara," bân lebbi bânnya'. Laka dâ' ka ajunan, napana? Tasbihan, tasbihna. Ampon sè biyasana 33, manabi pas ngolatè ajunan, nèka obâ ka 333 misalkan. Otabâna atasbih sampè' 1000. Otabâna atasbih sampè' 4444. Otabâna maos tasbih karna ampon ngolatè dâ' ka ajunan sampè' 6666, misalkan. Bâdâ nga' ghânèka. Terros, orèng mon kadhung cinta dâ' ka Allah, sè laèn nèka èlang, bhindhâr. Èlang. Sèttong dhâbu, "Man ahabba syai'an katsura dzikruhu." Barang siapa yang mencintai sesuatu, maka pastinya dia akan banyak untuk menyebutnya. Kaulâ lebur dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Allah, maka kaulâ bân sampèyan ta' akan pernah paya, ta' akan merasa lelah untuk senantiasa menyebut asma-asma Allah. Begitu juga kaulâ ketika cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Kaulâ lebur senneng dâ' ka Kanjeng Nabi, yaktèna kaulâ bân sampèyan nèka sèyang malem, bibir bâcca bânnè kalabân aghibah, bibir bâcca bânnè kalabân arasanan orèng, tapè bâcca kalabân adzikir, maos sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Nèka mon orèng lebur. Otabâna lebur kapadâ bhângsana. Otabâna lebur kalawan jennissa, misalnya. Anèka ta' pusen-pusen untuk acarèta abâ'na. Di sini dia, di situ dia, di mana-mana serba dia. Padahal kita belum tentu untuk bisa memiliki dia. Sè bisa èkaandi', sè bisa èarep kaulâ sareng sampèyan nèka hanyalah Allah. Hanyalah Rasulullah lewat syafaatnya. Jhâ' ngarep kapadâ manossana, bhindhâr. Karna mon ngarep kapadâ manossana nèka, sè èghibâ bânnè kabhungaan, tetapi kekecewaan. Terros. Fayaqulu. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Allah, "Famadza?" Maka dhinèng ponapa tong-sèttong? "Yas'aluna," sè nyo'on kabbhi ahlu dzikri. Terros mereka berzikir kepada Aku, dhâbuna Allah. Bertasbih kepada Allah, bertamjid otabâ ngagungngaghi kepada Allah, lantas permohonan mereka itu apa? Ètanya'aghi, èparèksanè sareng Allah dâ' ka para malaèkatta Allah. Apa sè èpènta mon ahli dzikir rowa? Terros, qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaquluna, adhâbu kabbhi malaèkat. Yas'aluna, padâ nyo'on kabbhi ahlu dzikri. Ka dâ' ka ajunan, al-jannata, dâ' ka sowarghâ. Sobung laèn, ya Allah, dhâbuna para malaèkat, sedheng èparèksanè mon Allah, ketika mangghi bhindhârâ matolè, adzikir, istighosah, maos sholawat, maca Kahfi, dan lain sebagainya, èparèksanè mon Allah dâ' ka para malaèkat, "Hai para malaèkat, ampèyan mangghi bhindhârâ matolè, istighosah maghrib, ngèsa' sholawat, sobbhu, istighosah polè dengan Kahfinya. Terus mereka apa yang dimohon? Mereka apa yang diminta?" Napa jawabbhâ para malaèkat? Yang pertama, "Yas'alunaka al-jannah." Mereka memohon kepada Engkau, ya Allah, memohon surga. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaqulu Allah, yaqulu, adhâbu pasèra Allah, "Wa hal ra'au." Nèngalè kabbhi ahlu dzikri, ha, dâ' ka sowarghâ. Entos ghâllu, dhâbuna Allah. Mereka semuanya ahli dzikri meminta surga. Dengan mereka berzikir, mau tasbih dan lain sebagainya, permohonan mereka tidak lain dan tidak bukan adalah surga. Terus mereka minta surga, tao enjâ' ka sowarghâ? Pernah kaulâ bân sampèyan mènta otabâna ngèdhâm rojhâk? Onèng ten ka rojhâk? Mon ta' onèng ka rojhâk, jhâ' mènta-mènta sakalè. Èberri' dâ' ghi' ta' mana. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaquluna, adhâbu kabbhi malaèkat, "La, bhunten, la, bhunten, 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 ya Allah, mereka memohon surga, kèng mereka ta' onèng kadhi ponapa sowarghâ." Sowarghâ nèka, bhindhârâ, manabi nèng Al-Qur'an ka'dissa' dijelaskan, "Jannatun tajri min tahtihal anhar." Sowarghâ nèka, nèng bawah surga nèka mengalir sungai. Mangkana kora-kora simbol juga mengisyaratkan bahwa betapa indah surga tempat kita nanti ketika kaulâ bân sampèyan nèka dhâddhi orèng bhâghus, dhâddhi orèng molja, pas èmamaso' dâ' ka sowarghâ. Sowarghâ nèka nèng sèttong katerrangan, "Ma la ainun ra'at." Ma la ainun ra'at. Tidak pernah dilihat oleh mata. "Wa la udhunun sami'at." Dan tidak pernah didengar oleh telinga. "Wa la khatara ala qalbi basyarin." Dan tidak pernah terbesit dalam hati manusia. Dhâddhi sowarghâ nèka sè kennengnganna kaulâ bân sampèyan, jhâ' ghâmbhâr mangkèn. Jhâ' dhâddhi tokang model sampèyan. Dhâggi' ghâmbhâr mon sampèyan. Sowarghâ nga' rèya, è bâbâna berri' songay, terros berri' kolam. Marè jârèya kaca patebbel, berri' aèng, berri' jhuko'. Jâ sowarghâ, bânnè. Ghânèka akuarium, bânnè sowarghâ. Otabâna sampèyan nyoba mè' pernah dâpa' ka masjid nèng è Kandangan kora, di dâjâ, di lao', di lao', Pakandangan, Pakandangan. Sampèyan nonga' dâttas, nèngalè langngè'. Kora bânnè langngè' Sidratil Muntaha. Kora langngè'-langngè'dhâ masjid. Otabâna mè' pernah dâpa' ka Al-Amin. Kalu-kulu misalkan, Masjid Gamma. Mè' pernah dâpa'. Otabâna mè' dâpa' ka masjid, Aminah. Onga' sampèyan ka attas. Kora bânnè Sidratil Muntaha. Ghi, mereka memohon surga. Ditanya balik oleh Allah, "Mereka tahu ndak surga itu apa dan seperti apa?" Ma' langsung minta-minta sowarghâ. Dhâbuna malaèkat, "La, bhunten, ya Allah. Ta' onèng, asli ta' onèng, ya Allah. Ya Rabbi, dhu Pangèran kaulâ, ma ra'au, ta' nèngalè kabbhi makhluk. Ta' nèngalè, ta' ngolatè kabbhi ahlu dzikri hadâ' ka sowarghâ. Bhunten, bhunten, ya Allah, mereka nyo'on sowarghâ, kèng ta' onèng kadhi ponapa sowarghâ." Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. Yaqulu, adhâbu pasèra Allah. Fa kaifa, maka hali kadhi ponapa? Lau ra'a, lamon nèngalè kabbhi ahlu dzikri hadâ' ka sowarghâ. Bârâmma jhâ' sajân, jhâ' sènga' mereka memohon sowarghâ, pas onèng kadhi napa bentu'na sowarghâ. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaquluna, adhâbu kabbhi malaèkat, "Lau annahum, lau annahum, lau jhâ' sènga', annahum saongghuna kabbhi ahlu dzikri, ra'au panèka nèngalè kabbhi ahlu dzikri, hadâ' ka sowarghâ, bârâmma jhâ' sènga' mereka èpanèngalè ka sowarghâ, sè lakar èpènta sareng ahlu dzikri mènta sowarghâ, bârâmma kanu, maka bâdâ kabbhi ahlu dzikri, asyadda, panèka lebbi bângèt, alaiha, attas sowarghâ, apana hirson, pangaterrona. Hirson, pangaterrona. Wo, jhâ' sènga' jhâ' èpaonèng ka sowarghâ. Ampon. Sajân du-kodu. Sajân santa' ibadana. Sajân santa' pangalemma dâ' ka Allah. Wa asyadda, bân lebbi bângèt. Laha, dâ' ka sowarghâ. Apana? Tolaban, nyoprèna. Wa a'dhama, bân lebbi agung. Otabâna lebbi rajâ. Fiha, è dâlem sowarghâ, apana? Raghbatan, pangalèburrâ. Nèka teppa' ka sè lanjhâng, bhindhârâ. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Famimma," maka tamaso' dâri tong-sèttong, "yata'awwadzuna," sè padâ nyo'on raksa kabbhi. "Yata'awwadzuna," sè padâ nyo'on raksa kabbhi. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Yata'awwadzuna," nyo'on raksa kabbhi ahlu dzikri, "minan nari," dâri naraka. Dhâddhi mereka memohon surga, terros nyo'on raksa dâri naraka. Qala, adhâbu pasèra Kanjeng Nabi. Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Rabb, Allah. Wa hal ra'au, nèngalè kabbhi ahlu dzikri, hadâ' ka nar. Mereka memohon perlindungan dari api neraka, dari seksa api neraka. Apa mereka tahu seperti apa itu neraka? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaquluna, adhâbu kabbhi malaèkat, "La, bhunten, asli ta' onèng. Wallahi, demi Allah, ma ra'au, ta' nèngalè kabbhi ahlu dzikri hadâ' ka nar." Fayaquluna, maka adhâbu Allah, "Kaifa, hali kadhi ponapa? Lau ra'au, lamon nèngalè kabbhi ahlu dzikri hadâ' ka naraka." Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaquluna, adhâbu kabbhi malaèkat, "Lau ra'a, lau ra'au, lamon nèngalè kabbhi ahlu dzikri hadâ' ka naraka, kanu, maka bâdâ kabbhi ahlu dzikri, asyadda, panèka lebbi bângèt, minha, dâri naraka, apana sè bângèt, apana sè santa', firoron, buruna." Buru mon onèng ka naraka. Naraka nèka diibaratkan, misalkan sadhunnya nèka katoron kabbhi, sadhunnya pon, dâri Sabang sampè' Merauke, dâri ponca tèmor sampè' ponca bârâ' katonon, nèka diibaratkan mon èbhândhing bân apoy naraka, nèka coma satèk-kentègghânna apoy naraka. Bârâmma paghi' nèng è naraka? Èngghâl pon. Mandhâr ta' onènga sakalè. Mandhâr ta' èpamaso'a ka naraka. Mandhâr langsung èpamaso'a dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Sakonè'aghi. Wa asyadda, bân lebbi bângèt. Laha dâ' ka naraka, makhafatan, pangatako'na. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, fayaqulu, maka adhâbu Allah. Nèka dhâbuna Allah. Pertama, Allah nèka mengutus malaikat untuk berkeliling dunia, bertamasya, traveling, traveling ghi, traveling, berkeliling, nyarè makhluk sè lebur adzikir dâ' ka Allah. Neng-oneng dâpa' ka bhumè Pangarangan, tepatnya di Pondok Pesantren Matholi'ul Anwar, neng-oneng bâkto maghrib malem Jum'at aistighosah. Lastarèna Isya maos sholawat. Kol 10 maos Burdah. Dhâggi' neng è sobbhu aistighosah sareng Kahfi. Napa dhâbuna para malaèkat? Eh, malaèkat-malaèkat, iyâ' dhenna', iyâ' bâdâ, yâ. Rèya bâdâ neng è Matholi', santrè Matholi', lebur adzikir, coba tèngghu-tèngghu. Kabbhi malaèkat nyander, abhuko'è dâ' ka kaulâ bân sampèyan, kèng kaulâ bân sampèyan ta' pangrasa. Polana napa? Bâkto aistighosah sambi tèdung. Ta' pangrasa kaulâ bân sampèyan cè' èlèng-lèngè malaèkat, anapa? Bâktona istighosah sampèyan ajhâilan. Mangkana molaè dhâggi', sampèyan ollè apangrasa jhâ' èbhuko'è malaèkat, jhâ' ètokobi kalèmbângnga malaèkat, bilâ istighosah jhâ' tèdung. Jhâ' tèdung. Marè ghânèka, para malaèkat nèka lapor dâ' ka Allah, lapor. Abdhina sadhâjâ malaèkat yang ditugaskan ajunan, mangghi neng è wilayah perkotaan, di khalayak keramaian, di sana sini serba ancaman, otabâna serba godaan. Tapi di tengah-tengah kota nèka bâdâ sèttong bhumè sè anyama Matholi', è ka'dissa' digaungkan nama-nama besar-Mu, ya Allah. Mereka senantiasa adzikir, ya Allah, sambi nangès, ya Allah. Sè adzikir, bhindhârâ Matholi' sè adzikir sambi nangès, ya Allah. Tao bâ'na apa sè èpènta mereka? Sè pertama, kèrèman, ya Allah. Nomor dua, nyo'on ridha, nyo'on ampunan, nyo'on rahmatta ajunan, ya Allah. Nyo'on sowarghâna ajunan, ya Allah. Mereka jhughân anyo'onnaghi dâ' ka orèng seppona kaangghuy lanjhâng omor, èpasèhat, èpalancar rezekkina, èpabarokah rezekkina, ya Allah. Amin. Nèka matorra malaèkat dâ' ka Allah. Terros mènta apa polè? Salaèn sowarghâ, salaèn ridha rahmatta ajunan, ya Allah, mereka jhughân nyo'on raksa, nyo'on perlindungan dari apoy naraka. Tao mereka ka sowarghâ, tao mereka ka naraka, ta' onèng, ya Allah. Mereka ghun onèng mènta sowarghâ, mènta apa? Mènta jauh dari naraka. Orèng seppona mandhâr èpasèhadhâ kabbhi. Sè bâdâ ka'iyâ nèka mandhâr ta' sakè'-sakè'a kabbhi. Ma' ollè nyaman, ollè nyèttong ajhârrâ neng è Pondhuk Matholi'ul Anwar. Bân rezekkina orèng seppona sè bâdâ neng è compo'na otabâna bâdâ neng è Jakartana, sè apolong bân barung-barungnga, mandhâr èpabaroka'a è dâlem rezekkina. Ghânèka, ya Allah, sè èsoprè bhindhârâ Matholi'. Ongghu, ya Allah, ghânèka, ya Allah. Nganèka dhâbuna malaèkat dâ' ka Allah. Napa terakhir dhâbuna Allah? Fayaqulu, maka adhâbu pasèra Allah. Fa usyhidu, saksè'è sèngko'. Fa usyhidu, maka asaksè sèngko'. Kum, dâ' sampèyan kabbhi, malaèkat. Anni, dâ' sangghuna sèngko'. Qad ghafartu, panèka ongghu-ongghu nyapora sèngko'. Lahum, dâ' ka ahlul dzikri. Amin, Allahumma. Iyâ, mara rèya. Nèka ibaradda neng è carèta karo. Iyâ, dina mara. Mon la bâdâ santrè Matholi', parmohonanna enga' jârèya. Nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng seppona, kasèhadanna, karejhekkèyanna. Nyo'on sowarghâ, jhâu dâri naraka. Saksè'è, yâ, para malaèkat, engko' nyapora dâ' ka dhusa-dhusana santrè Matholi', dâ' ka dhusa-dhusana orèng seppona santrè Matholi'. Bahkan engko' kèya bhâkal Memberikan, mengabulkan napa yang menjadi permintaan-permintaan dari santrè-santrè Matoli. Amin, Allahumma amin. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaqulu, adhâbu, malakun, sèttong malaèkat, minal malaikati, dâri pan-bârâmpan malaèkat, fihim, fihim, sè bâdâ neng è kabbhi malaèkat. Fulanun, tènèng fulan, laisa, panèka tadâ' pasèra fulan, minhum, panèka tamaso' dâri ahlu dzikri. Bâdâ, ya Allah, kadhibi' bhindhârâ, ta' noro' awirid, molaè buru dâpa' tèdung, ya Allah. Sè la tèdung ghi' bâdâ neng è lowar, neng è masjid. Alapor malaèkat. Onèng emma. Ya Allah, bâdâ sèttong, ya Allah. Bârâmma, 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 dhâbuna Allah. È bâktona bhindhârâ Matoli, èpakadâlem kabbhi mon keamanan sareng pendidikan. Kèng kata pondhughâ ta' noro'. Nèka bâdâ sèttong ta' noro'. Pèra' du toju' neng è paddhumor lao', neng è masjid. Ta' awirid, rèng-mèrèng, talèr. Nèka ta' noro' awirid, ya Allah. Bârâmma nèka? Wa innama, masthèna, jaa, dâteng pasèra fulan, li hajatin, karena kebutuhan. Nèka padahal bâdâ parlona jhughân. Kèng dâpa' ka masjid ta' awirid. Dâpa' ka masjid pèra' nèya toju', rèng-mèrèng, ta' noro', mèmpè, pas. Sè laèn awirid. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, yaqulu, adhâbu Allah, hum, tènèng kabbhi orèng, al-julasa'u, tènèng pan-bârâmpan orèng sè toju', yakni toju'-toju' sè awirid, sè adzikir dâ' ka Allah, la yasyqa, la yasyqa. Panèka ta' dhâddhi calaka', otabâna la yasyqa panèka ta' bhâkal calaka'. Bihim, kalabân sabâb ahlu dzikri, jalisuhum, pasèra orèng toju'na kabbhi ahlu dzikri. Enjâ', noro' kèya jârèya. Mèlo kèya tampèsanna. Tekka' pèra' neng è lowar du toju', rèng-mèrèng pas ta' noro', talèr sampè' mèmpè, noro' kèya ollè ghânjhârân. Nah, nèka okènya kita bersama. Okènya kita napa? Bersatu. Dhâddhi ampèyan, misalkan ta' endâ' sè ngajhiyâ, pokokna kompol ka iyâ, mèlo pagghun, kèng jhâ' nyator, tè. Bisa dipahami, ghi? Mudah-mudahan apa yang kita jelaskan mulai tadi nèka bisa bermanfaat bagi kita, bisa memperoleh hidayah. Sehingga kaulâ bân sampèyan nèka lebur ibadah, lebur adzikir dâ' ka Allah, sehingga kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sè molja fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.